Ajde, Rabo. Ajde, jebi pas. Imaš sve utakmice predane, jel? Neko im je rekao 5. Ti kažem, ja nisam znao da je u pola 5. Kad je počeo u pola 5, kad je Bravo, ne pitaj niko. Leđa, leđa! Ja znam gdje, a blizu njega. Nije normalno taj Kiro. Glupo sudi, glupo je napravio penala, glupo je onda sudi. Života je skoko i da ga je gurno, ne može doći do te. Šta rješava? Pa i ono je penal isto godine do ovaj. Nema, to se sjeo! Kada sve konferenstvo na taj glukove, nema blage, Bravo, sudija, bravo, sudija! To vam igra Vučelić i Vezura. To si pametno. Šta me jebeš? Prošlu utakmicu.